naimbag na oras tayo, gagayam kin kakabsat. Iti daytoy nga aldaw, minsan pa'y tumandanon daytoy na mo iti biyang ni Pastor Ambang iti Northeastern Cagayan District, iti North East Luzon Mission, gagayam kin kakabsat. Iti daytoy agundaway, minsan pa'y pagtutungtungan tayo, iti may samanan na nakapatpatag nga topic tayo, iti Biblia kakabsat. Nga iti tema tayo kung na ito iti agnanayon na kinapudno amang ted namnama. Iti daytoy agundaway kakabsat pagtutungtungan tayo iti napalabas na pagtutungtungan tayo may panggap kadayjay kunana dijay Revelation chapter 1 verse 3 kunana ti panawen a sudagan. Dagiti kunana ijay naadal tayo nagasat dagiti bumasa ken dagiti agdengeg. Ken kangarunana dayjay mang salimatmet kunana ti sasaw ti daytoy apadto tati panawen kunana asudagan. Iti daytoy agundaway kakabsat kayat ko pagtutungtungan tayo daytoy bagana jay nga ti panawen ket asudagan kunana jay kakabsat. Ngamin adda ti karinia po Dios, baiten kakabsat iti panangadal tayo iti nasantuan nga Biblia kakabsat. Adda ti karinia po Dios nga kunana agsubli manen wenno umayak tumanen kunana kakabsat. Sarakan tayo kakabsat iti Biblia tayo. Dito'y chapter 1, iti chapter 14, iti Juan kakabsat. Verse 1, aging gana iti 3. Dahito itinamnam tayo, dahi karini apo Dios. Kunan to'y saan kumangagpulkok iti puso yo, mamati kayo iti Dios, mamati kay met kaniyak. Ijay balay ni ama kadado a pagyanan. No kumano sana kasta kunana dito'y kakabsat kinunak kuma kada kayo ket inak ket isaganaan kayo iti pagyanan. Ket no inak kuma ket isaganaan kayo iti pagyanan umayak tumanen. Ket ikuyog kay kanyak metlaeng tapno adino iti ayan ko adda kay met kuma. Pansinan tayo man gagayam ken kakabsat daytoy nga teksto. Daytoy nga masarakan tayo daytoy chapter 14 iti Juan verse 1 iti aging gana iti 3 kakabsat. No kitaan tayo adda ditoy kakabsat dayjay makunkunang alanganin nga balikas nga inusar niya po Jesus. Kunan itoy saan kuma kitaan tayo kakabsat daytoy sao nga kuma. Saan kuma ngagpulkok ti pusoyo. Ito no saran tayo gagayom kin kakabsat iti sarita wenno balikas nga kuma. Saan tayo nga sigurado? Kas pangarigan kuma, kastoy. Umayak kuma. Ngem, adat saruno na nga ngem. Umayak kuma. Manganak kuma. Ada ngamin iti panagdua-dua inton usaran tayo iti kuma. Sana sa Tagalog. Iti daytoy kakabsat kunan ito saan kuma ngagpulkok iti puso yo. Mamati kayo iti Dios, mamati kay met kaniyak. Ijay balay ni ama kadaado a pagyanan. Kapamindo na kakabsat ko sarana. No kumano saan akasta. Kitain tayo. No kumano saan akasta. Kinunak kuma kada kayo. Siputan tayo man kakabsat. Adtoy daytoy Kristo. Daytoy Jesus. Daytoy Dios adinay dayaw tayo. Anang usar iti alanganin nga balikas. Nga kunana kuma. Nya? No saan kuma akasta. Kinunak kuma kada kayo. Inaket isaganaan kayo iti pagyanan. At to'y dayto Jesus kakabsat. Wala niya po Jesus nga nang usar iti sarita nga kuma. Iti verse 3, ket inak kuma. Ket isaganaan kayo iti pagyanan. Kunan to'y umayak tumanen ket ikuyog kay kanyak metlaeng. Tapno adino iti yan ko adda kay met kuma. At to'y paulit-ulit nga inaramat niya po Jesus iti sarita nga kuma. Tapay. No, kunan tayo, karatay pagsasaw iti English, dayjay negative plus negative equals positive. Umayak kuma. At to'y kakabsat nga inaramat niya po Jesus iti kuma nga min datin nga addaan na isagana ti bagbagana nga isagana na kuma. Iso nga inak kuma mang isagana ngem addamoten na isagana. Kasi kakabsat iti kahit nga sawin. Iso nga kunan ito ay
ket no inak kuma isaganaan kay ti pagyanan, umayak to manen. Gayem ken kabsat. Inusar daytoy ni Apo Isus ngamin addan itinamnamaan na nga pagyanan. Iti chapter 25 verse 34 iti Matthew kunan na iti dayta kunaan to ti ari. Kadagiti adda iti makanawan na umayak ngawan umay kayo bendito na maktawiden nyo ti pagarian anay sagana kada kayo nanipod iti pannakabangon ti lubong. At doin mapan kuma mangisagana ti Dios wenno ni Apo Isus. Ngem adamoten na isagana. Iso nga ko na inak kumaket isaganaan kayo iti pagyana. Adtoy kakabsat daytoy Jesus, daytoy Dios adinay dayaw tayo. Insagana nagayaman nga na bayagan iti pagyanan dagiti may salakan sakbay pay nga may ditoy lubong takuna na manipod pay panakabangon iti lubong. Adtoy daytoy Jesus nga nagkaring ako na umayak tumanen. Daytoy daytoy urayan tayo ang nagasat. Iti chapter 2 verse 13 iti Tito kunanay jay kakabsat nga urayan tayo daytoy panagsubli ni Apo Jesus nga urayan tayo daytoy panagsubli na daytoy inanama ang nagasat ken ti panagparang kunan na iti sidadayag adakkel a Dios amang isalakan kada tayo ani Hesukristo. At toy daytoy urayan tayo nga Jesus ang nagserserbian ken dinay dayaw tayo. Daytoy tinainggasatan na paninamnama tumong galmaysa. Adda nga min nagkari nga isu nga mismo tinagkari nga umay kakabsat. Itatati sa lutsod no kasano nga umay daytoy Apo Jesus nga inururay tayo. Iti aramid kakabsat chapter 1 verse 11 kuno na idin nga nagpangato ni Apo Jesus akit kitaan dagiti adalan inagaw wenno in lugan iti ulep ang nagpangato. Nabasahan tayo kuno nito ay isuda nagkunamet lalaki at taga Galilea. Apay-apay ang agtaktakder kayo komit kita iti langit. Daytoy Jesus anay pangato sa dilangit nanipod kada kayo. Kastamet umayto ket iti panakakita yo ngay papanay sa dilangit. No kasano iti papanna sa dilangit kakabsat kastantumot inton umay. Ni saan nga aglugan iti bus wenno van wenno Mercedes wenno nyaman nga lugan kakabsat nga pagluganan no diket di ulep iti nangilugan ken kuana nga nagpangato. Ulep tumot laeng kakabsat iti pagluganan ng agpababawan no inton umay daytoy nga Apo Jesus nga kadwa tayton kakabsat taiyawid na tayton kakabsat ijay langit ngin sagana na takuna na inak ket isaganaan kayo iti pagyanan. No ngarod no umay ni Apo Jesus sanino ti pangipanan na kada tayo. Kuna na iti Revelation chapter 11 verse 12 kuna na jay ket nangeg dati may sadakkel at timek ka naggapos sa dilangit. Agkon ko na kadakwada, umuli kayo ditoy. Ket imuli da sa dilangit, ni saan nga ditatangatang, wano sa dino man ang lugar, no dikit dijay trono iti pagarian ti Dios. Daya insagana ni Apo Isus nga kuna na inak ket isaganaan kayo. Ijay balay kuna na ni Amak, ijay kakabsat iti pangiyawidan na kadagiti umay, wano kadagiti mapan kairamanan na dagiti may salakan gatarigagay ko gayam ken kausa may sakad diay may sak diay uno da tayo amin nga may salakan gagayam ken kakapsat tenton umay ni Apo Isus kuna na sagudayen na iti umuna nga Tesalonica chapter 4 verse 16 ken 17 tati Apo metlaeng kuna na toy agapunto sa dilangit abuyugan ti arigwawan ti timek ti arkanghel ken ti trompeta ti Dios. Ket dagiti natay ken Kristo bumangon dango muna. Atoy urepay dagiti may salakan nga itatan ket natay da kakabsat. Kadwanto dagiti may salakan inton umay ni Apo Jesus ket alaen na kairamanan na dagiti nabiyag ken dagiti natay wenno dagiti nabiyag dagiti natay nga napagungar ket alaen ni Apo Jesus. Kuna ito'y may tayab tayo ang may kuyog kadakwada kadagiti ulap. As sumabot iti Apo iti tangatang ket iti kastakan kanayon nga datay ito iti Apo. Daytoy kakabsat iti agnanayon ang kinapudno. Nga umay ni Apo Isus. Saan nga taktak? Saan nga gululbod? In karina ket umay. Umay nga umay kakabsat.
Tati apo mo't lang ko naggapunto sa dilangit. Nga umay nan alaan dagiti mai salaka. Iti verse 17 ko na nagyay, ket da kayo ang maparparigat. At ito yung kakapsat, chapter 1 verse 7. Dahito iti gunggunaw, dahito iti purpose niya po Isus no apay umay. Sika, siyak, ngagrigrigat. Kuna nito'y, da kayo ang maparparigat, aginana kayo may raman kada kami. Ito no may parangarang ti Apo Isus. Ni Apo Isus ngagapo sa dilangit, agraman kadagitang kelna, dagiti darang iti apoy, abalsan na dagiti sana nga nangammo iti Dios. Ken di nagtulnog iti Ebanghelyo ni Apo Isus. Umay tapno iti kasta gunggunaan na dagiti nagtulnog ken kuana. Umay tapno iti kasta balsan na met dagiti saan nga nagtulnog ken kuana. Umay tapno umay mangisalakan. Umay tapno iti kasta tungpalan na ti karina. Umay tapno sika gayem ken kabsat. Mapadasan tayo iti makipagyan kadagyain sagana kada tayo ni Apo Isus. Dagiti doma wala da manipod pa idi aging gana tao matan. Mubingak pa idi ngamitat talakaya kun awmatan dayto Jesus ngururayan tayo. Kaya magyaman tayo kakabsat bawten iti sagudayan kakabsat iti Biblia tayo. Kunana umay ni Apo Isus. Isu tinagkari. Kunana I will come again. Wenno umayak tumanen. Ti kari na kakabsat akas mabasa tayo kakabsat ijay Pedro. Iti oy may kadwa ko na nato nga Pedro, saan anamayamay iti Apo. May papan kadagiti karina, kas iti panangkay bilang dagiti daduma iti kinabayag. No diket ko na dito'y kaomsat, agururay asianos gapu kada tayo, adi na kayat mapukaw, ti uray siya sino, no diket di agturong da kumay ti amin a panagbabawi. Inton umay ni Apo Dios, kayat na iti amin at tao. Kayat na nga maisalakan. Saan na kayat nga uray maisalang iti mapukaw. Agturong da kumaamin ko na iti panagbabawi. Tapno mabalin na nga isalakan. Daytoy nga kamsat. Daytoy nga inayayat na. Daytoy nga tao nga managmasol. Nga nagbabawi. Kayat ni Apo Isus nga isalakan. Kayat na ni Apo Isus nga iyawid. Ay jay pagarian na. Wan iti insagana na pagtaangan dagiti may salakan. Wan gayam kit kamsat dagiti tarigagay ko nga uray pay datayo uray pay sika gayam. Kayat niya po Isus nga isalakan. Sa daytoy kakabsat iti pagayatan ti Ama nga amin ket agturong ko makakabsat iti panagbabawi. Kitinton umay agyaman tayo kakabsat tinton umay iti daytoy gundaway makbalin tayo pa lang agsagsagana iti yaay niya po Isus. Inton umay ko na iti Matthew 24 verse 44. Gapuna adda kay met kuma asisagana. Kaya inton oras adi kay ipagpangarop toy anak ti tao umay to. Gayom din ka opsan. Sapay kadi. Iti panagbiag ko, iti panagbiag mo may saganan. Kaya iti uray anya kanito anya nga oras wan anya nga aldaw umay niya po Isus. Sika gayom kin kapsat nakasagana tayo. Nakasagana ta nga sumabot kaniya po Isus. Nakasagana ta nga agragpat wano mang nanam kadagyan sagana niya po Isus abiyag ng nanayon. Ken kang runaan na dayjay kunan na ngay sagana na. Dayjay bugas iti ingkari na kada tayo nga kunan inak ket isaganaan kayo ti pagyan. Ni Apo Isus gayem din kaupsan. Umayan ni Apo Isus. Dila mabalin iti kabibiyag tumunggal may siya kada tayo ket isagana tayo. Tapno iti kastainton umay ni Apo Isus iti kamangan tayo kan iso iti mangyawid kada tayo. Dayjay nay langitan nga pagdangan ngayon sagana na tumunggal may siya kada tayo. Sakbay nga kararag tayo. Kawatakman gini mesis ko iti panagkanta. Sa isang sandali, sa uling tunog ng trumpeta,
isang sigaw sa isang kisap mata. Darating na siya, si Jesus nating pag-asa. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Salubungin natin siya. Tayo ay babaguhin ng kanyang kalwalhatian. Tayo ay mabibihisan ng walang kamatayan. Tunay kay Jesus, tagumpay ay makamtan. Purihin ang Diyos magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Darating na siya. Hallelujah, hallelujah. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Sa isang sandali, sa huling tunog ng trumpeta, sa isang sigaw, sa isang kisap mata, darating na siya, si Jesus nating pag-asa. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Agkararag tayo. Bendito ken managayat nga Dios, hamami nga nilangitan. Agyaman kami apo, itinindaklan akarim kada kami. Iti apo agnanayon nga kinapudno. Nga iti inkarim kada kami. Ket iso apo iti maramid nga umay kanto man. Ket umay na kami to alan tapno di kasta may salakan. At apo dagiti kakamsat nga isuda nga nagdangag wano nagbuya iti daytoy apo nga presentation. Wano daytoy apo nga panagadalmi kadagiti sasaw. Dili mabalin apo bendisyon ng ida. Dili mabalin o Dios. Hinton umay ka iti may kadwa. Lagi pamto kadi apo dagitoy akakamsat nga isuda ang nagdangag wano nagbuya kadaytoy apo nga panagadal kadagiti sasaw. Ken kastamot o Dios. Dagiti kamkamang iti pamilya mi nga awan kada kami. Dila mabalin si kamot apo iti mang bendisyon kada kwada. Kan kanayon amang palagip. Kan kanayon apo nga mangi darirag iti ayat mo kada kwada. Dapno iti kasta o Dios agmaymaysa kaminto. Ngayon umay ka iti may kadwa. Agmaymaysa kami as sumabot kan ka kadagiti tangatang. Kitiyawid na kaminto amin. Kay ramanan na dagiti gagayem mi. Kadagiti ayatan mi ti biyag uray pay apo kadagiti kapamilya mi agmaymaysa kaminto kadi as sumabot ken ka ken maragpat mi ken mananam mi apo iti karim kada kami iti pagtaengan anay langitan ngin saganam kada kami kang runan na iti biyag ngagnanan. Babaen nga rod apo iti panagministro iti Espiritu Santo. Pakawanam matan apo dagiti ado ang nagbasulan ken nagkurangan beken ka. Ket babaen apo iti parabor iti anak punon na kami kadi apo iti daytoy nga aldaw. Sika kadi apo iti makiadda ken mangit may tanok iti panagbiag tumunggal may sa kada kami.
dawatan niya min dagitoy itinagan niya po mga Jesus. Amen. Nimbagal daw tayo gagayam kin kakapsat niya po Dios di magbendisyon kamakadatayan.